Уһулуччулаах дьоно кэм-кэрдии бэйэтэ төрөтөн үөскэтэн, олох оҥкула тосту уларыйар кэмигэр норуоту сирдээн, саҥа суолга үктэннэрэ дииллэр. Сүүрбэһис үйэ кирбиитигэр Василий Никифоров Күлүмнүүр, Чаҕылхай Максим Аммосов, уоттаах төлөннөөх кылыс тыллаах Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков Саха сирин саҥа сардаҥалаах аартыгын арыйбыттара. Онон кинилэри холобур туттан уонна дириҥник махтанан туран муус устар 27 күнүгэр хайаан да ахтан-санаан ааһабыт. Ол курдук күн сарсын Саха сиригэр Өрөспүүбүлүкэ күнүн бэлиэтиэхпит. Ону тэҥэ өрүс мууһа устар кэмэ тэҥҥэ ааһарыгар бэлэмнэнэбит, Улуу Кыайыы 80 сылын өрө көтөҕүллэн көрсөөрү түбүгүрэбит, онтон да атын тэрээһин үлэлэрэ тиһигин быспакка салҕаналлар. Дорооболоруҥ, эһиги болҕомтоҕутугар күнтэн күн биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин, ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн бэлиэ түгэннэрин сырдатыаҕым. Онон бүгүҥҥү таһаарыыга. Муус устар 27 күнүгэр Өрөспүүбүлүкэ күнүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхпит. Саха сирин бары улуустарыгар үгүс тэрээһин ыытыллыаҕа. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ салҕанар. Улуустар тиһигин быспакка түбүгүрэллэр. Оттон бэлэмнэнии хайдах бара турарын Юрий Турутин салалтатынан мунньахха дьүүллэстилэр. Тааттаҕа Улуу Кыайыы 80 сылынан фронтовик учууталлар үтүө ааттарын үйэтитэллэр. Кыайыы көтөллөөх буойун учууталлар көмүс уруоктара бырайыак саҕаланна. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын кэскилэ кэҥээтэ. Үөрэх кыһата профессионалитет диэн анал бырайыагынан федеральнай граны сүүйдэ. Чэгиэн олохтоох дойду. Бүтүн Россиятааҕы хамсааһыҥҥа Саха сирэ кыттыста, сарсыардааҥҥы чэбдик салгыҥҥа эти-хааны уһугуннара сэрээккэлэ саҕаланнылар. Сарсын муус устар 27 күнэ киэҥ нэлэмэниэннээх Сахабыт сиригэр улахан суолталаах бэлиэ күн. 1922 сыллаахха Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республиката тэриллэн, кэскилбит түөрэҕэ түспүтэ, саргылаах олоҕун укулаата ууруллубута. Саха автономиятын чулуу дьоммут Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков кимиэллээхтик туруулаһан бигэтик олохтообуттара. Күн дьылааһын 1992 сыллаахха саҥа Конституция ылыллан, Саха иккис өрөспүүбүлүкэтэ тэриллэн, билигин Россия Федерациятын тэтимнээхтик сайдар, үрдүк көрдөрүүлээх регионнарыттан биирдэстэрэ буолар. Сүүһүнэн ааҕыллар араас омук түөлбэлиир, мөлүйүөнтэн тахса киһи олорор, үлэлиир, сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылаһан, баараҕар бырайыактары толорууга үлэ тохтоло суох барар. Нам улууһугар өрөспүүбүлүкэ өрөгөйдөөх күнүн көрсө бэлэмнэнэллэр. Үгэс быһыытынан өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын делегацията политическай деятеллэр Илья Винокуров, Максим Аммосов пааматынньыктарыгар сүгүрүйүөхтэрэ. Кэскиллээҕи төкөлбүт саха норуотун чулуу уола төрөөбүт нэһилиэгэр Хатырыкка уопсастыбаннас үөрүүлээх мунньаҕа ыытыллыаҕа. Бу күн оскуолаларга судаарыстыбаннас уруоктара, туйгун үөрэнээччилэр слеттара, онтон да атын үөрүүлээх тэрээһиннэр буолуохтара. Бырааһынньыгы көрсө Дьокуускай, Хатырык, Дьокуускай маршрутунан республикатааҕы велопробег ыытыллара былааннанар, спортивнай күрэхтэр тэриллиэхтэрэ. Бэлиэ күн улуус үлэһит ыччата барыта 200 киһи Хатырыкка тиийэн субуотунньуктуохтара. Халааҥҥа бэлэмнэнэн дьон малын-салын таһыыга анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр аадырыстаммыт көмө оҥоруохтара. Нам сэлиэнньэтин Оммосо болуоссатыгар дьон-сэргэ сахалыы таҥастаах сэлэлии хаамсыахтара, нэһилиэктэринэн добун оһуохай түһүлгэлэрэ тэриллиэхтэрэ. Итиэннэ Туругур Сахам сирэ ыччат бэстибээлэ ыытыллыа, Нам эдэр көлүөнэтэ республика сайдыытыгар турууласпыт судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Максим Аммосов ытык аатыгар сүгүрүйэр. Ол иһигэр бастыҥнар хамсааһыннарын активистара үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэллэр. Максим Кирович Аммосов аатынан биһи киэн туттабыт. Кини туһунан биһиэхэ оскуолаҕа наһаа элбэҕи кэпсииллэр, үөрэтэллэр. Бу биһиги Совет первых ыччаттара Өрөспүүбүлүкэ күнүгэр мероприятиеҕа бэлэмнэнэ кыттаары сылдьабыт. Үөһэ Бүлүүлэр Өрөспүүбүлүкэ күнүн киэҥ далааһыннаахтык өрө көтөҕүллэн бэлиэтииргэ бэлэмнэнэллэр. Улуус киэн туттар улуу киһитэ Саха сирин саамай ыарахан кэмигэр норуотун туһугар хорсуннук туруулаһан өрөспүүбүлүкэни тэрийсибит Исидор Барахов үтүө аатыгар сүгүрүйэн, махтанан туран, өрөгөйдөөх миитин сылын ахсын буолар үтүө үгэскэ кубулуйда. Бу нэдиэлэ устата Өрөспүүбүлүкэ күнүгэр анаан аһаҕас уонна медиа-уруоктар, быыстапкалар, аахсыйалар буоллулар. Муус устар 27 күнүгэр Айхаллан Сахам сирэ диэн добун оһуокай, Үөһэ Бүлүү сириттэн төрүттээх уһулуччулаах политическай деятеллэр мэҥэ таастарыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруу уонна да атын үөрүүлээх тэрээһиннэр буолуохтара. Общественниктарбыт уонна бу баһылыкпыт Валерьевич мунньах тэрийэрэ былааннанар. Ол курдук ол онно бу улуустан улуус общественниктар бара онно мустуохтаахпыт диэн уонна ол онно мунньах ыытыахтаахпыт диэн. Ол таһынан бу республикабыт күнүгэр онтон Үөһээ Бүлүүбүтүгэр эмиэ атын мероприятиелар буолаллара былааннанар. Ол курдук бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уонна атын да нэһилиэктэргэ оскуола оҕолоро, учууталлар, уонна оттон бу бюджет да үлэһиттэрэ уонна нэһилиэнньэ бэйэтэ тахсан оттон эмиэ бырааһынньыкпытын көрсүөхтээхпит. Ол курдук Хүббэһэттис күҥҥэ бу скверга тэрээһин былааннанар. Ол курдук онтон бу маай бырааһынньыга диэххэ ол маай да бырааһынньыкпытыгар онтон улахан бэлэмнээх көрсүөхтээхпит онтон былааннана сылдьабыт. Ыалдьыттартан бу биһи кураторбыт сол хаһаайыстыбатын министрэ Владимир Михайлович Сивцев кэлэр уонна ону таһынан онтон бу зампредседатель правительства кэлэрэ былааннанар. Онон тугабыт тото бу муус устар 26 күнүгэр Харбалаах нэһилиэгэр былаанныыбыт. Салгыы Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, судаарыстыбаннай тутул уонна сокуон сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Афанасий Семенович Владимировы кытта кэпсэтиибитин болҕойоргутугар ыҥырабын. Афанасий Семенович, дорообо. Дорооболорун. Дьэ бу муус устар 27 күнэ чахчы даҕаны биһиги историябытыгар улахан суолталаах бэлиэ күн. Биһиги Хахабыт иригэр, хахабыт норуотугар хайдыы хаҥа оһуола арыллыбыта диэн билинэбит. Дьэ бу күн суолтатын туһунан эн тугу этиэххин? Ааспыт үйэлэргэ бүтүн бу Российская империя үрдүнэн гражданскай сэрии баран ити СССР олохтонон онно хас биирдии нация бээтин бээтин билиниэхтээх, көрүнүөхтээх диэн декрет ылыллан турар. Ону ситиһэн Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунскай кинилэр кытары үлэлэспит биир табаарыстара СССР салалтатыгар биһиэхэ автономияны олохтоон диэн туруорсаллар. Ону иһин дьүүллэһии уһуннук барбыта, ол гынан баран Владимир Ильич Ленин, Иосиф Виссарионович Сталин итини өйөөннөр биһи автономияны ыламмыт хаҥа сүрээҥҥэ киирбиппит. Билэргэ курдук Саха сирэ киэҥ сирдээх, центртан ыраах олорор. Ону бэйэбит көрүнэн, дьаһанан барбатахпытына сайдыыттан хаалыахпытын сөп диэн санаалаах буолуохпут. Билэргэ курдук 1990 сылларга Михаил Ефимович бу Верховнай Совет председателин олорор даана итиннэ кини көҕүлээһининэн биһиги декларация о государственном суверенитете ылыммыппыт. Ол кэнниттэн бэйэбит бастакы президеммытын талан турардаахпыт. Онно бэйэбит көрүүлээхпит, бэйэбит дьаһаныахпыт диэн этии киллэрэммит, бэйэбит Конституция ылынан Россия государствотыгар эмиэ республика диэн иһиллибит. Билигин оттон 89 субъект баар буоллаҕына, 24 субъект республика дэнэллэр. Оттон Россия үрдүнэн элбэх омуктар олороллор. Ону хас биирдии бэйэтэ туспа ураты культуралаах, ураты сирдээх, ураты оттон дьаһанан олорор ол иһин мин бу маннык федеральнай таһымҥа биһиэхэ оннук воспринимение биэрэллэрэ сөптөөх диэн. Бу биллэрин курдук биһиги Сахабыт сирэ билигин тэтимнээхтик хайдар уонна бу Россия регионнарыттан биир үрдүк көрдөрүүлээх регион быһыытынан биллэр. Улахан Россия экономикатыгар суолталаах баараҕай тутуулар бара тураллар. Дьэ бу билигин ити чааһыгар туох үлэ-хамнас ыытылла турарый уонна кэнэҕэһин өссө туох былааннанар? Итиннэ манныкка тохтуохха наада. Суол-иис сүрдээн тайдар. Кэнники бу асфальт суол тэлгэммитэ ити Нерюнгригэ барар, Бүлүүгэ барар суоллар үчүгэй баайдык тутуллан эрэллэр. Маны таһынан тимир суолбут кэллэ, Аллараа Бэстээххэ, билим буоллаҕына дальше Магадан диэки барыахтаах. Итини связьтаан ити суол-иис өттүгэр биһиги бу Өлүөнэ өрүс туоруур муостатын булгуччу тутуохтаахпыт. Тутуу хаҕаланна, тутуу барыахтаах. Аты 2028 сыллааххыттан хайдах тутуллубутун бүтэрин көрүөхтээхпит. Маны таһынан ити аҥаардас билигин гаас, нефть хостооһунугар эрэ буолбакка, соҕуруу сытар районнарбытыгар Нерюнгри диэки холобура тимир рудатын хостоон бардыбыт да. Билигин холобура итинтэн күн аайы биирдии состав руда барар холобура металлургическай заводтарга. Итини тутуһан мин санаабар кэнники үлэ бу соҕуруу өттүгэр Нерюнгри диэки эмиэ туспа тутуулар барыахтаахтар. Маны туһанан ити энергиябыт хайдах киирэрэ таххара оттон дьон-сэргэ билэрэ-көрөрө буолуо. Ол гынан баран аҥаардас бу билигин ГРЭСтарбыт, гидроэлектростанциялар, тепловой электростанциялар буолбакка, билигин ити хоту атомнай станциялары тутуохтаахпыт. Мин бар ити тутуулар олус суолталаах тутуулар, онно биир республиката сайдыытыгар сүрдээх өҥөлөөхтөр. Аҥаардас үлэ миэстэтэ, налог быһыытынан киирэрэ, социальнай эйгэҕэ көмө итинэн барыахтаах. Оттон аны биири эппэтэхпин, билигин бу информационная технология сүрдээҕин сайдан иһэр. Итиннэ буоллаҕына Саха сирэ эмиэ кэккэ ситиһиилээх. Итиннэ болҕомто уураммыт, итини күүскэ сайыннарарбыт атын дойдулартан хаалсыһыахтаахпыт. Били этэбит креативная экономика диэн да. Ол иһигэр оттон ол уже киинэлэрбит бааллар, ол уже IT-технологиялар бааллар. Онон итиннэ анал программалары сайыннаран, эмиэ бу ылыллыбыт программалары тупсаран үлэ эмиэ барыахтаах. Афанасий Семенович, кэлэн иһэр бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу үлэҕиттэн быыс булан биһиги ыйытыыларбытыгар хоруйдаабыккар махтанабын. Оттон түгэнинэн туһанан саха дьоно-сэргэтин республика күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дойдугутугар бэриниилээх буолун, дойдугутун сөбүлээн, дойдугутун сайыннарын диэхпин баҕарабын. Дьоллоох-соргулаах буолун. 2025 сыл бастакы үс ыйыгар Саха сиригэр 263 тыһыынча квадратный метр иэннээх олорор дьиэ тутулунна. Бу былырыыҥҥытааҕар чоддон 4 бырыһыанынан элбэх, ол саҕана 193 тыһыынча кэриҥэ квадратный метр иэннээх дьиэ тутуллан киирбитэ. Уопсайа 64 аҥаар тыһыынча квадратный метр иэннээх элбэх квартиралаах дьиэлэр, онтон 199 тыһыынча квадратный метр чааһынай олорор дьиэлэр тутуллубуттар. Саха сиригэр 2025 сылга барыта 690 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ тутуллуохтаах. Итинтэн 330 тыһыынча квадратный метрэҕэ элбэх квартиралаах дьиэлэр, онтон 360 тыһыынчатыгар чааһынай дьиэлэр буолуохтаахтар. Быйыл республикаҕа хас да саҥа оскуола дьэндийиэҕэ. Итинтэн биирдэстэрэ Саха политехническай кыһаҕа эбии корпус буолар. Сайсары уокуругар оскуола үөрэнээччитэ элбээн иһэр, онон билиҥҥи кыһа дьиэтин салҕаан кэҥэтиэххэ диэн туруорсубуттара быданнаата. Ол быйыл олоххо киириэҕэ. Сып-сырдык, киэҥ-куоҥ, суруктуун, ойуулуун уурбут-туппут курдук тупсаҕай, баччалаах кирэйгэлээх сиргэ сабыс-саҥа паарталарга олорон Саха политехническэй лицей оҕолоро билиини иҥэриниэхтэрэ. Ол иһигэр Александр Лаптев уоллаах кыыһа үөрэнэллэриттэн ыал амарах аҕата ис-иһиттэн астынар. Иккис сменанан үөрэнээччи буоллахтарына билигин бары бастакы сменаҕа көһөллөр бу баараҕай тутуу, кыраһыабай тутуу киирбитинэн. Оннуттан аҕа түмсүүтэ буоламмыт кэлэммит бу дьиэ киириэһинигэр, сууйааһыныгар, ыраастааһыныгар уонна кэлбит маллары таҥарга, туруорааһыҥҥа биһиги көмөлөстүбүт. Саҥа эбии тутуу туспа оскуола тэҥэ 5 тыһыынчаттан тахса квадрат иэннээх. Оҕолор көтөр ааллары көтүтэн, туһалаах барыллары тобулуохтара, кэрэ нарын оҥоһуктары туойунан мэһийэхтэрэ, транспорт кабинетыгар тимир көлөнү муоһалыырга уһуйуллан, Б категориялаах суоппар дастабырыанньатын ылыахтара. Улахан библиотекаҕа араас литература, долбуурдарга кырыы-кырыытынан ууруллубут компьютердары холбообуттар. Билигин биһиги эбии корпус саамай бэлиэ миэстэтигэр киирдибит. Бу планетарий диэн ааттаах. Дьокуускай куорат хайа да оскуолатыгар маннык хос суох. Онтон оҕолор манна сулустары, халлааны уонна биллэн туран планеталары үөрэтиэхтэрэ. Күнү-ыйы халлаан дьикти эттиктэрин оҕолор эбиэт кэннэ икки улахан телескобунан чинчийиэхтэрэ. Өссө физика тулалыыр эйгэ уруоктарын кытары манна планетарийга ыытыахха сөп. Бу планетарий улахан куполлаах, купола үс мүнүүтэ иһигэр үөһэ тахсан тардыллар механизмнаах бэйэтэ туспа. Ол механизмын холбоотоххо оҕолор манна арааһынай киинэлэри көрүөхтэрин сөп. Кэскиллээх суол тыргыллыахтаах аныгы тутууну Сайсары уокуругар уруккуттан күүтэллэр. Билиҥҥи сүрүн оскуола 1978 сыллаахха оҥоһуллубута уонна 1700-тэн тахса үөрэнээччигэ олус кыараҕас. Онтон саҥа куорпуска үрдүкү кылаастарга чуораан лыҥкынаан араас идэни билэн-көрөн тахсыахтара. Ким эрэ медик буолуон баҕарар, инженер буолуохтарын баҕараллар, агро өттүгэр үлэлиэхтэрин баҕарааччылар эмиэ бааллар. Хайысхаларынан сайыннарарга биһиги орто үөрэх, үрдүк үөрэх тэрилтэлэрин кытта уонна араас үлэ тэрилтэлэрин кытта дуогабардаһаммыт үлэлээн саҕалаатыбыт. Дьокуускай куоракка өссө биир саҥа оскуола сандааран сотору аана тэлэччи арыллыаҕа. Екатерина Мосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриини салгыахпыт. Республика сүрүн сонуннарын түмэн кэпсиир, сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бэрэсидьиэн боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутин Магдааҥҥа буолбут мунньахха ойууру уоттан харыстааһын уонна халааҥҥа бэлэмнэнии боппуруоһугар тохтоото. Сыл саҕаланыаҕыттан Арассыыйа ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ Уһук Илиҥҥэ 493 ойуур баһаарын регистрациялаата. Онуоха айылҕа баһаарын 69 бырыһыана дьон дьалаҕайыттан, ойуурга баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын кэһэллэриттэн төрүөттэнэр. Саха сиригэр Забайкальскай, Хабаровскай кыраайдарга Магадааҥҥа парашютнай баһаарынай сулууспа үлэһиттэрин ахсаана эбилиннэ. Мунньахха өрүс эстэр кэмигэр сөпкө дьаһаныыны ырыттылар, Саха сиригэр, Магадааҥҥа, Чукоткаҕа, Камчатка хотугу өттүгэр ыам ыйыгар бэс ыйын саҕаланыытыгар көмүөл мууһа устары күүтүллэр. Өрүс мууһа эстэр кэмигэр сэрэхтээх буолууну Ил Дархан салайааччылаах мунньахха дьүүллэстилэр. Мунньах түмүгүнэн муус устар 29 күнүттэн өрөспүүбүлүкэ бары территориятыгар ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэм буолуу режима олохтонорун иһитиннэрдилэр. Биллэрин курдук улахан эбэлэргэ синньигэс уонна эрийэ өҕүллэр өттүгэр муус мунньуллан харан хаалар. Оннук учаастактарга мууһу эрбээн кэбирэтэллэр. Маны тэҥэ 293 быстах кэмҥэ дьону түһэрэр пууну 120 ынах сүөһүнү хаайар сири бэлэмниэхтэрэ. Өрүс барыытын кэмигэр 119 стационарнай уонна 87 быстах кэмнээх гидропост үлэлиэҕэ. Хабаҕалаан көрөллөрө баһаар хайдах буолара прогнозпут уже кэллэ. Ону көрөрбүт курдук былырыын үллэрэ аһыл кэриэтэ курдук буолара буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Ол эбэтэр хотугу улуустарга, онно бу хоҕуру улуустарбыт буоллаҕына хайын иккис ортотугар улаханнык умайыахтаахтар диэн хабаҕалыыллар оттон. Ону биһи билэмнини өттүн өттүн ыыттыбыт. Билиҥҥи турукка техникабыт барыта бэлэм, техосмотр барытын оҥордубут. Халаан содула ааспыт сыллааҕы курдук хатыламматын туһугар Нам нэһилиэктэрэ эрдэттэн бэлэмнэнэ сылдьаллар. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэринэн, быйыл эмиэ улахан уу кэлиэн сөп. Онон сааскы халаантан дьону-сэргэни уонна хаһаайыстыбалары көмүскүүргэ бэлэмнэнии үөрэхтэрэ ыытылла тураллар. Быйылгы дьаһаныы хайдаҕын Ньургуйаана Романова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүөххэ. Халаан уутугар бэлэмнэнии үлэтэ олунньу ыйтан саҕаламмытынан барар. Ол курдук эрдэ ыытыллыбыт команднай штабной үөрэххэ улуус суһал сулууспаларыттан тустаах үлэһиттэр тахсыбыттара. Хас биирдии сыһыаннаах тэрилтэлэр, баһаарынайдар, медиктэр, гаас-уот үлэһиттэрэ хамыыһыйа иннигэр бэлэмнээхтэрин көрдөрбүттэрэ. Уу кэлэр түгэнигэр дьон быстах олорор пууннара, онно аһыыр-утуйар усулуобуйа, бородуукта, уматык, эм-том саппааһынан хааччыллыы хайдаҕын бу күннэргэ үөһэттэн кэлэн хонтуруоллаатылар. На основании требований законодательства Федеральной в области защиты населения территории от чрезвычайных ситуаций природного техногенного характера проверены администрации сельских поселений и выявлены нарушения в ряде наслегов, которые будут устранены до, ну, со сроком до конца апреля текущего года. Хатырык нэһилиэгэ хаһан да ууга барбатах буолан былырыын дьиэлэрэ-уоттара, хаһаайыстыбалара, баайдара барыта эмсэҕэлээбитэ. Онон быйыл улахан сэрэххэ олороллор. Ыксалаах быһыы-майгы Намнааҕы хамыыһыйата халааны көрсөргө бэлэмнэнии үөрэҕи Хатырыкка ыытта. Уже билиҥҥитэ хомунан эрэбит. Мин ааспыкка сылдьан бараммын, билиҥҥиттэн хаатыр бу таҥаскытын үөһэ кууллааҥҥыт, хумка уоҥҥыт, үөһэ таһаара турун диэммин ыйан кэрдэн биэртэлээбитим. Ону кырдьык оннук эбит диэн хибилигин буола кэллэҕинэн буотах хибилиҥҥиттэн эрдэттэн хомунуохха наада диэммин ити ыйан кэрдэн биэрдим барытарыгар. Оттон үөрэх атын чааһыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үлэһиттэрэ кыттыылаах сылгыны, сүөһүнү куоттарар практика буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ нэһилиэктэр хаһаайыстыбаларын барытын аахтан олороллор. От, уотурба, эбиэс чааһыгар хааччыллыы эрдэттэн бэлэм буолара ирдэнэр. Быйыл дьоммутун эрдэттэн учениелаан сэрэтэн, уже былырыыҥҥы туох үөрэх буоллаҕа диэбиэхэ. Онуттан бары, бары биир сомоҕо мустан оттон биир тыл булан бары тэҥҥэ үлэлэһиэхпитин наада. Хатырык нэһилиэгэр билигин көмүскэнэр били даамбаларбыт иһин суохтар биһиэхэ. Ол иһин улахан былырыҥҥы урдуу кэллэҕэ эмиэ оннук же халыып хартыына буолуон сөптөн куттанабыт. Ол иһин дьон өйдүөн наада, билигин аймахтарынан иин барары токуйдуон наада. Манна чисто үлэлиир дьоннор хаалыахтаахтар. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоннор уонна ПВР-га эппиэтинэстээх дьоннор уонна комиссия чилиэттэрэ аҕалыахтаахтар. Сааскы көмүөл устарын кэтэһии-манаһыы Үөдэй нэһилиэгиттэн саҕаланар. Үөдэйдэр урукку үөрүйэхтэринэн эрдэттэн бэлэмнээх буолан өрө тардынан хомуналлар. Үөдэйдэр билиҥҥиттэн оттон ремонт үлэтин ыытан туох ПВС ремонунан таххабыт билиҥҥиттэн. Онтон барытын сэрэтии үлэтэ бара турар. Түөрт сайылыгынан барытын таһааран хаайталыыбыт, үттэлиибит. Халаан уутугар бэлэмнэнии биир сүрүн үлэтинэн саамай кэтэһиилээх уонна күүтүүлээх болото снегоход диэн кэллэ быйыл Нам улууһугар. Онон бу халааҥҥа даҕаны, баһаарга даҕаны саамай туһалаах тэрил буолуо дии саныыбыт. Халыҥ хаары, бадарааны, оборчону билиммэккэ айанныыр снегоболотоход ыксаллаах быһыыга-майгыга туттуллар сыаллаах-соруктаах ылылынна. Уу баһаар кыһалҕатыгар ыраах сытар мөлтөх суоллаах-иистээх нэһилиэктэргэ малы-салы тиэрдиигэ сүрүн күүс буолуоҕа. Уопсайынан, ыксаллаах быһыыга-майгыга дьон сүрдэҕин көрдөөһүҥҥэ сыалам сыл устата көмөлөөх техника буолуо диэммит биһиги эрэнэммит оттон ыллыбыт диэн этэбит. Нам улууһугар барыта 21 нэһилиэнньэлээх пуун баарыттан 10 аҕыһа ууга барыан сөптөөх нэһилиэктэр ахсааннарыгар киирдэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа быйыл да улахан уу кэлиэн сөп диэн сэрэтэр. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Күнтэн күн, Нам улууһа. Олоххо араас ыксаллаах дьон доруобуйатыгар кутталлаах быһыы-майгы үөскээтэҕинэ, быһылаан таҕыстаҕына, эбэтэр айылҕа алдьатыылаах күүһүн утары турунар, чөлүгэр түһэриигэ кыттыһар анал сулууспа Ньурбаҕа тэриллэн үлэлээбитэ балайда буолла. Бу отряд республикаҕа иллэрээ сыл уонна былырыын субуруччу «Лучший отряд по республике Саха» диэн үрдүк аатылан биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Бастаан арыллалларыгар биэс үлэһиттээх Бүлүүтээҕи көрдүүр-быыһыыр этэрээт диэн аатынан үлэлээн саҕалаабыттар. Онтон 2020 сылтан туспа Ньурбатааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээт диэн буолан, эбии штаттара кэҥээн тэрилтэ билигин 10 үлэһиттээх. Оройуонум өссө көмөтө квадроцикл бэлэхтээбитэ. Этэрээт буолбуппунан. Онтон 2023 сылтан штабпытын элбэппиттэрэ, этэрээттэр кэннилэрин. Оттон ол этэрээт буоллубут эрэ диэн тохтообокко биһи өссө манна водолазнай станция баара буоллар диэммит эмиэ кэпсэтии ыыппыппыт. Инньэ гынаммыт онтубутун быйыл олунньуйга оройуоммут уонна биһи быыһыыр сулууспабыт соглашение баттастылар. Ол сөбүлэһиитинэн манна Ньурбаҕа түөрт киһилээх водолазнай станция арыйарга номнуо үлэ саҕаламмыт. Бу соторутааҕыта үс буолан Дьокуускай куоракка баран водолаз идэтин баһылыырга үөрэнэн кэлбиттэр. Теориятын кэсээбиттэрэ бастаан. Онтон бассейҥҥа баран умсан көрбүппүт. Ол бассейҥҥа чилэн бараммыт туохха өрүскэ баран умсан көрбүппүт. Онно туох диэн бастаан трехболтовка диэннэн киирбиппит. Ол трехболтовка бэйэтэ оҕуһан киилэлээх сухой костюм диэн сухой костюмунан киирбит киспитигэр. Спасателлэр экстремальнай условияҕа анал оборудованиены сатаан туһанар, сылдьарга эрэйдээх сирдэргэ тиийэргэ ураты бэлэмнээх уонна сатабыллаах буолаллар ирдэнэр. Маны сэргэ туттар маллара, техникалара барыта өрүү бэлэм тураллар. Холобура, ДТП-га бу кусачка лаппааха постоянно уктаһа сүгэ, носилка уппар, бу манан аан нарыйааччыбыт манан. Хулигаммыт, кувалдабыт, уонна бу гасиэһэ кэйдэрэ сыталлар. ДТП кэннэрэ. Служба спасения Сивцев. Ага. Комсомольская. Телефон тыаһаата даҕаны хайдах баҕарар түгэҥҥэ начаас хомунан тахсаллар эбит. Холобура бу сырыыга аан хатанан хаалбыт аадырыһыгар бэрт түргэнник тиийдилэр. Оһоххо уу оргута хаалларбыт дьиэ хаһаайына аанын арыйа охсоннор, быыһааччылар үлэлэрин үрдүктүк сыаналаата. Маҕаһыынтан киирэн баран көрбүтүм ара ааным хатыылаах турар, күлүүһүм ийэ хаалаабыт эбит. Ону хата бу служба спасения диэн баарын билэбин Ньурбаҕа. Ону хараазы оперативно эрийдэҕим дии. Ону түөрт мүтэнэ кэллэ буола хараазы кэлэн мо ааммын шеватык аһан биэрдилэр. Аха то таһынан бар ыспыт чуут. Арый хойутаапыт буоларыттан туора буолуо этэ буолан куттанаммын эрийдээбин служба спасения. Бу курдук Ньурбатааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээт үлэтэ сарсыардаттан күннэтэ күөстүү оргуйар. Ол курдук уолаттар бу маннык ыалга аан арыйыыттан саҕалаан, эбэтэр дьиэ кыылын быыһааһынтан саҕалаан, айылҕа араас быһылааннарыгар, улахан баһаарга буоллун, уу халааныгар буоллун, мэлдьи суһаллык тиийэргэ бэлэмнэр. Ньурбатааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээт байыастара маны сэргэ тэрилтэлэргэ ордук оҕолорго аналлаах араас профилактическай үлэни ыыталлар. Күннэтэ үөрэнэллэр, сатабылларын, үөрүйэхтэрин өссө чиҥэтэн биэрэллэр. Спуски буоллаҕына 3 метра в секунду түһүөхтээхпит. Аһары түргэнник түстэххинэ туох ити бу шнурбутун уматан кээһиэхпитин сөп. Или аһары бытааннык түстэххинэ эмиэ били бөртүлүөт тыалыттаан хайаан туоҕу спасатели маннык эргитэ туруон эмиэ сөп. Ол иһин буоллаҕына определенный скороһынан түһүөхтээхпит. Быыһыр этэрээт үлэһиттэрэ араас условияҕа үлэлииллэр. Баһаартан саҕалаан, халаан уутун кэмигэр суолга дэҥтэн айылҕаҕа тахсар быһылааннарга тиийэ. Кинилэр сүрүн сыаллара дьон олоҕун быыһааһын, бастакы көмөнү оҥоруу уонна кутталлаах сирдэртэн таһаарыы. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Күнтэн күн, Ньурба. Дьокуускайга баһаарынай быыһыыр бөлөхтөргө үөрэх ыытылынна. Үөрэҕи Красильников аатынан уулуссаҕа саҥа тутулла турар дьиэҕэ тэрийдилэр. Элбэх кыбартыыралаах дьиэ 12 сэтээһигэр уот хамсааһыныттан баһаар саҕаламмыт. Үлэһиттэр тута тустаах сулууспаҕа биллэрэн баран, бэйэлэрэ эвакуацияламмыттар. Баһаар умуллары миэстэтигэр отуттан тахса байыас, 11 техника суһаллык кэллэ. Үлэһиттэр баһаарынай охрана эриэннэр баһаар буола диэн эппиттэр. Үлэлии сылдьар дьоннор бары таһырдьа тахсыбыттар. 12 сааска аҕыйах дьон хаалла диэн эппиттэр. Үрдүк этээстээх дьиэҕэ хаамы ыарахана диэн эттэххэ, аллараа этээскэ буола турар баһаар үөһээ этээстэри быһан иһэр. Буруо үөһээ таххар буолан аллараа этээстэр үөһээ этээстэргэ куотар сирдэрин бүөлүүр. Оны ыарахана диэн эвакуацияҕа дьон Үөһээ этээскэ хаайтарбыт дьоннор бары балконтан өҥөйөллөр, онно биһиэхэ пожарная автоличносталар кэлиннэр установкалар установкаланар сирдэрэ суох буолар. Быйыл хаар чарааһынан кураан сайын буолара сабаҕаланар. Саха сирин хотугу уонна соҕуруу улуустарыгар ойуур баһаара турар кутталлаах. Ойуур уотун умулларыыга быйылгы сылга 5,5 миллиардтан ордук үп көрүллэн турар. Онтон 4,5 кэриҥэ миллиард федеральнай бюджеттэн. Быйылгы сүрүн сорукка олоҕуран биэс саҥа авиаотделениены арыллыаҕа. Итинтэн иккитэ өрөспүүбүлүкэ Арктикатааҕы зонатыгар Орто Халымаҕа уонна Үрүҥ Хайаҕа тэриллиэҕэ. Бу дьыл олунньу ыйыттан авиалиэс Сакараны 700 кэриҥэ үлэһити бэлэмниир. Былаан быһыытынан ойуур баһаарын хаптатыыга 5676 киһи, 1779 техника үлэлиэҕэ. Санаттахха, былырыын бэс ыйыгар дойду президенэ Владимир Путин Саха сиригэр кэлэ сылдьан, ойуур баһаарын утары көрүллэр үп кээмэйин улаатыннарар туһунан дьаһайбыта. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриини салгыахпыт. Республика сүрүн сонуннарын түмэн кэпсиир, сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Тааттаҕа үөрэх салалтата Улуу Кыайа уһуон сылынан фронтовик учууталлар үтүө ааттарын үйэтитэр, үлэлэрин-хамнастарын биир идэлээхтэригэр билиһиннэрэр сыаллаах Кыайыы көтөллөөх буойун учууталлар көмүс уруоктара бырайыагы саҕалаатылар. Баайаҕа олохтооҕо Василий Захарович Мандаров сэрииттэн эргиллэн кэлэн Чурапчы училищетыгар учуутал идэтин баһылыыр уонна дойдутугар саха тылын учууталынан үлэлиир. Кини учуутал эрэ быһыытынан буолбакка, кыраайы үөрэтээччи быһыытынан хорутуулаахтык ылсан үлэлээбитин биир дойдулаахтара махтана ахталлар. Кыым, эдэр коммунист, коммунист хаһыаттарга Саха араадьыйатыгар общественнай корреспондент быһыытынан Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарын сырдатар, үйэтитэр. Аан бастакынан биэс уолун сэриигэ сүтэрбит Феврония Малгина туһунан суруйан бар дьоҥҥо киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр. Билигин кини аатын ааттатар оҕолоро, сиэннэрэ элбэхтэр. Киниттэн саҕаламмыт учууталлар династиялара номнуо 321 сыл стажтаммыт. Уруогу кыыһа Валерия Васильевна ыытта. Кинини утумнаан кини үс кыыһа педагог үөрэхтээхтэр, онтон сиэннэр эмиэ. Билигин 17 династия чилиэннээх, онно кини утуйаҕын хатаран тыл үөрэхтээхтэрэ нуучча тылын учууталлара үһүөлэр, саха тылын учууталлара иккиэлэр уонна билигин даҕаны үлэлии сылдьаллар уонна үөрүүбүт диэн икки студеннаахпыт эмиэ салҕыыр ыччаттардаахпыт диэн үөрэбит. Оттон Егор Иванович Васильев олоҕун, үлэтин сырдатар уруогу кыыһа Галина Егоровна ыытта. Егор Иванович Сиэллээх нэһилиэгин алын сүһүөх оскуолатыгар учууталлыы сырыттаҕына, 1941 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллар уонна 1944 сыл улаханнык бааһыран дойдутугар эргиллэр. Онтон ыла кини улуу нуучча омук тылын оҕолорго ис сүрэҕиттэн кыһаллан үөрэтэр. Нууччатын тылын наһаа дөрө туппут диэн, нуучча тылын хайдахтаах курдук таптыырый диэн. Хас биирдии уруогун былааннара барыта баар, барыта бурдук иннэлээх абынан булгахтыыр докумуонун курдук тиһиллэ сылдьаллар. Онно хайдахтаах курдук бу нуучча тыла күүстээҕин, нуучча тыла хайдыга тириэрдэрин туһунан Горькай этиилэрэ, Пушкин диэннэрэ, Ленин этиилэрин барытын уруок аайы аҕалар эбит. Аны хаамай киэн туттарым холобура кэтэхтэн үөрэнэ сылдьан кини семинарскай үлэҕэ хайдах кыттыбыта полностью баар, лекциялар конспектара барыта баар, онно Философскай наука кандидата Авсентий Егорович Мординов суруйтарбыт лекцията, биһиги киэн туттар киһибит Башарин лекцияларын суруммута, Избеков киэнэ баар, наһаа үчүгэйдик олох дьэ үчүгэй да үчүгэй буочарынан суруммуттара. Онон аҕабын үйэтитиэхпин наһаа баҕарар этим, ытык иэһим диэн Онон бу бүгүн саҕалааһын баар, наһаа үөрдүм. Таатта улууһугар барыта 78 буойун учуутал олорон ааспыт. Бырайыак салҕанан, ирдэбил үлэни тэрийэн, кинилэр олохторун, үлэлэрин үйэтитэр маннык бэрт сонун уруоктары ыытар соруктаахтар. Бу биһиги буойун учууталларбыт суруйан хаалларбыт бэйэлэрин материаллара билигин даҕаны кэнчээри ыччаты иитэргэ туһаайыллыахтарын сөп эбит, үрдээх сыаналаахтар эбит. Ону аныгы үйэ быһыытынан оцифровкалаан, хас биирдиилэрин үлэлэрин оннук оцифровкалаан, бу учуутал күнүгэр дылы бу цикллары ыытан, туох эрэ методическай сборник дуу, хомуурунньук дуу, эбэтэр виртуальнай туох эрэ портал дуу оҥоруохха диэн этии киирдэ. Нуучча тылын учуутала Егор Иванович Васильев уонна саха тылын учуутала Василий Захарович Мандаров оҕолоро, сиэннэрэ стипендия олохтоон бастыҥ үлэлээх учууталларга үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Парасковья Татаринова күнтэн күн Таатта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин олохтоохторо ини-бии Ефрем Алексей Лукиннар ээлээх халлаан иһин кыайыыны уһансыбыттара. Иккиэн Кыайыы күнүн ыам ыйыгар 1945 сыллаахха Берлин куоракка көрсүбүттэрэ, дойдуларыгар этэҥҥэ тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Билигин оҕолоро, сиэннэрэ кинилэр ааттарын ааттаталлар, киэн тутта кэпсииллэр. Сэриигэ бараары туран 1942 сыллаахха хаатыскаҕа түспүттэр бу хара ыччаттарын кытта. Бу манна эмиэ кэннигэр суруктаах 1942 сыл 22 чыһылаҕа бэсиин 22 күнүгэр кинилэр армия ыҥырыллан бараллар. Аҕа дойду Улуу сэриитин алдьархайа оччолорго хас биирдии дьиэ кэргэни хаарыйбыта, ыар сыллары аҕалбыта. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хара нэһилиэгиттэн уопсайа 202 киһи Ийэ дойдуларын көмүскүү туруммуттара. Олор истэригэр Ефрем Алексей Лукиннар бииргэ төрөөбүт бырааттыылар 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Младшай сержант аатын ылан, иккиэн Белорусскай фронт иккис танковай армиятыгар зенитнай пулеметнай ротаҕа түбэһэн сулууспалаабыттар. 1945 сыллаахха Улуу Кыайыы күнүн Берлин куоракка иккиэн көрсүбүттэр. Бакаатыска кэннигэр буһуруга көстөр. Ааһа, эдьиийбэр, ини-бии эдьиийгэр Татьянаҕа дни окончания Великой Отечественной войны от брата Ефрема снимался 10 мая 1945 года диэн суруктаах. Ефрем Ионович быраатынаан Алексей Ионовичтыын иккиэн 1946 сыллаахха Кыайыы көтөллөөх төрөөбүт өтөхтөрүгэр эргиллэн кэлбиттэрэ. Сэрииттэн кэлээт үлэ үөһүгэр түспүттэрэ. Ефрем Ионович колхуоска суотчутунан саҕалаан кэлин сопхуоска салайааччыга тиийэ үлэлээбитэ. Эйэлээх халлааҥҥа олохторун оҥостон, алаһа дьиэ тэринэн оҕо-уруу төрөтөн удьуор утумун салҕаабыттара. Биһи инньэбитинэн кинилэр уһуннук олорбуттара дьоллоохтук, алтаҕынтан таха олорбуттара, сэттэ оҕону төрөтөн, иитэн, улаатыннаран олох киэҥ аартыгар үктэнбиттэрэ. Биһи аҕабыт сэриини да сэриилэспитэ, үлэни да үлэлээбитэ, онон оттон биһиги киэн туттабыт уонна оттон уһун үйэлээх этэ, 92 сааһыгар бу олохтон туораабыта. Билигин оҕолоро, сиэннэрэ Ефрем Ионович аатын үйэтитиигэ үгүс элбэх үлэни ыыталлар. Биһи аҕабыт аатын эмиэ үйэтитэ сатыыбыт. Кини аатынан манна бу Хара нэһилиэгэр уулусса баар. Оннуттан бу олохтоох оскуолабытыгар кини аатынан Арха оонньуулара диэн күрэх ыытабыт оҕолорго. Быйыл Кыайыы аҕыс сылын көрсө эмиэ ыыттыбыт. Уонна оттон бу Хара оскуолатыгар аҕабыт аатынан үчүгэй үөрэнээччи, бастыҥ көрдөрүүлээх спортсмеҥҥа стипендия олохтообуппут. Бу стипендияны сыл аайы туттарабыт, өссө да алгыы туттарыахпыт. Ини-бии бырааттыылар Ефрем Алексей Лукиннар Аҕа дойду сэриитигэр кыттан, кинилэр холобурдарыгар, хорсун быһыыларыгар билиҥҥи көлүөнэ ыччаттара, оҕолоро, сиэннэрэ ол кэм тыынын суолтатын өйдүү, харыстыы сылдьаллар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Дойду үрдүнэн сылын ахсын ыытыллар «Красная гвоздика» акция бара турар. Бу акцияҕа дойду улуу сэриитин анал байыаннай дьиэ бэтэрээннэригэр көмө оҥорорго туһуланар. Быйыл дойду аҕыс уон үс эрэгийиэнэ кыттыста. Акцияҕа кыттыһарга ким баҕалаах кыһыл гвоздиканы атыылаһан бэйэтин кылаатын «Память поколений» аһымал пуондаҕа киллэриэн сөп. Хомуллубут үп бэтэрээннэргэ үрдүкү технологиялаах медицинскэй көмөнү оҥорууга барыаҕа. Бу акцияҕа номнуо Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна учууталлара кыттыстылар. Бу акция Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх мероприятиеларын чэрчитинэн ааһар. Уонна бу биһиги бу акцияҕа кыттыһаммыт бэйэбит кыра кылааппытын киллэриэхпитин баҕарабыт. Бу акция иһинэн бу маннык значоктар тарҕаналлар. Маны бу значоктары төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, оҕолор атыылаһыахтарын сөп. Бу акция «Красная гвоздика» помощь поколений фонд помощи поколений диэн суруйдаххытына интернекка киирэҥҥит бүтүн республика ким баҕара баҕалаах кыттыан сөп. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө сэрии тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии кэмин оҕолоругар, огдооболоругар улахан болҕомто ууруллар. Бүлүүтээҕи социальнай көмүскэл тэрилтэтин үлэһиттэрэ төгүрүк сыл устата араас хабааннаах көмөнү оҥороллор. Ол курдук улуус үрдүнэн социальнай үлэһит өҥөтүнэн 196 киһи туһанар, олор истэригэр түөрт тыыл бэтэрээнэ, 25 сэрии кэмин оҕото, 15 анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар төрөппүттэрэ, эһээлэрэ, эбээлэрэ. Онтон уһун болдьоххо көрүүгэ социальнай өҥөнү уопсай 25 киһи, манна үс тыыл бэтэрээнэ, биир сэрии кэмин оҕото туһанар. Бүлүү куорат олохтооҕо, тыыл, үлэ бэтэрээнэ Анна Егорова төһө да сааһырдар, иис арааһын иистэнэр, иллэҥ кэмин баайынан дьарыгыран күнүн туһалаахтык атаарар. Кинини кытта социальнай көмүскэл тэрилтэтин үлэһиттэрэ ыкса сибээстээхтик үлэлэһэллэр. Баайар икки, тигэр икки. Киһини өйдүөхпүттэн иистэнэбин. Бу чыкаан эрдэхпит. Ону бырахпат. Билигин да тигэрим былааным элбэх. Чаһыйдьа хаара ууллан бүттэҕинэ түннүгүн таххан олорон иистэнээччибин. Аныгы үйэни баттаһа төрөөммүн дьоллоох киһибин диэн үөрэн боҕо былаас барахсан көмөтө буол ону хайдах махтаныам суоҕай Сыл аайы көмө буолан оҥороннор онно-манна, онон-манан. Тохсунньу ыйтан улуус үрдүнэн 268 киһи социальнай услуганан туһанна. Ол иһигэр Сыдыбыл нэһилиэгэр баар реабилитационнай отделениеҕа 82 аҕам саастаах дьон доруобуйаларын бөҕөргөттүлэр. Олор истэригэр биир тыл бэтэрээнэ, аҕыс сэрии кэмин оҕолоро. 96 хаарыгар үктэммит тыыл үлэ бэтэрээнэ Григорий Семенов сылын аайы сыдыбылга тахсан доруобуйатын туругун чэбдигирдэр. Ийэм кырабыттан олох холкуоска үлэлээн сордоммут. Оскуола үөрэнэн да диэн, оскуолабыт тымныыта боҕо. Сыдыбылга сылдьыбытым ыраатта хаста буолла. Үчүгэйдик эмтэнэбин, сынньанабын, аһыыбын-сиибин. Үчүгэй этэ. Билигин баҕайах хонуктаата эмэ ыппытым, кэлбитим. Оттон ити ыарыйдым даҕаны тахса диэбин чэ Бүлүү улууһун үрдүнэн күннэтэ кыһамньылаахтык 29 социальнай үлэһит үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ Лена Николаева буолар. Кини көмөҕө наадыйар дьонноруттан биирдэстэрэ, тыыл, үлэ бэтэрээнэ, Бүлүү куорат уонна Бороҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ульяна Каратаева буолар. Ынахпын ыан үчүгэй үү дигин ыламмын хойут 54 сыллаахха дуу депутат буолбутум. Бартыҥ дайака буоллум. Уһуннук үлэлээбитим уһуйдьа дайака. Үгүлээкэ бараммын 15 сыл дайакалаабытым Бороҕоҥҥо эмиэ. Отуччаттан тахса дайакалаабытым. Уонна уол оҕолор төрүү-төрүүбүн дьиһэттэ оҕолонуохпар диэн ол дайакалаабытым. Декрет диэн суох, уоппуска диэн суох. Үддьүргү. Үлэ да үлэ, үлэ да үлэ. Уонна сэсээнэйим өҥөтүнэн бу туоммутум дьэ икки ый буолла дии. Диэни. Икки ый буолла дии. Оҕобор наада буоллахпына килиэппин аспын аҕалан биэрэр. Кыһын саас социальнай үлэһиттэр салайыыларынан икки волонтерскай бөлөх үлэлиир. Оскуола улахан кылааһын оҕолоро, Бүлүүтээҕи колледж студеннара. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө реабилитационнай отделениебытыгар социальнай өҥөнү ылбыт тыыл бэтэрээннэрэ сэрии кэмин оҕолорун үйэтитиигэ аналлаах проект үлэлээн бастакы түһүмэҕэ ахтыылар хомуллан, видеозаписьтар оҥоһуллан, материаллар хомулла тураллар. Иккис түһүмэҕэ ахтыыларынан олохтоох радиоҕа передачалар тахсыахтаахтар. Ити курдук сыл устата сэрии, тыыл, үлэ бэтэрээннэригэр, сэрии кэмин оҕолоругар, огдооболоругар кинилэр уһун үйэлээх буолалларыгар сүрүн сыалы туруоран улахан болҕомто ууруллар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү, күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Нэдиэлэ сүрүн соруннарын салгыыбын биэриибит түмүктүү чаһыгар киирэбит. Ил Дархан Айсен Николаев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инники сайдар хайысхатын ырытта. Көрсүһүүгэ сүрүннээн тус сыаллаах кадрдары бэлэмнээһин боппуруоһун көтөхтө. Үрдүк үөрэх кыһатын ректора Анатолий Николаев иһитиннэрбитинэн инники сылларга тус сыаллаах үөрэхтээһиҥҥэ ортотунан 500 абитуриент туттарсар эбит буоллаҕына, кэнники сылларга 258 киһиэхэ диэри туттарсыы аччаабыт. Манан сиэттэрэн кадрдары тус сыаллаах бэлэмнээһиҥҥэ сайаапкалары Работа в России биир кэлим цифровой платформаҕа киллэрэри күүһүрдэри, итиэннэ профильнай министиэрстибэлэр, биэдэмистибэлэр өттүлэриттэн хонтуруолу күүһүрдэргэ этии киллэрдэ. Дьокуускайдааҕы медицина колледжа профессионалитет бырайыагынан федеральнай граны сүүйдэ. Бу орто үөрэх кыһата эмчиттэри үөрэтэригэр улахан төһүү буолуоҕа. Үп-үрүҥ халааттаах кыргыттар, уолаттар Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар уһуйуллар эдэр дьон. Кинилэртэн сорохторо биэлсэр, медицина сиэстэрэтэ, оҥоһуу тиис технолога, косметолог буолуохтаахтар. Быйыл тыһыынчаттан тахса киһи үлэ үөһүгэр түһүөҕэ. Ол иһиттэн үс сүүһэ тус сыаллаан үөрэммит. Холобура, научнай даҕаны, спорт даҕаны, воспитательнай даҕаны, общественнай, волонтерскай хамсааһына барыта үрдүк таһымҥа сылдьар. Онон перспектива диэххэ сөп хас биирдии устудьуоннарга уонна бу мин түөрт сылы быһа манна үөрэнэммин да, председатель да буола сырыттым, старостабын даҕаны. Эмчиттэри үүннэрэн таһаарар үөрэх кыһата профессионалитет диэн федеральнай барылга талыллан 60 мөлүйүөн суумалаах грант ананна. Ол суотугар клиническэй медицина уонна профилактика диэн үөрэтэр кластер тэриллиэҕэ. Лабораторияларга, аудиторияларга аныгы тэриллэри холбуохтара, элбэх куурустары ыытыахтара. Приобретено будет совершенно современное оборудование, оснащены кабинеты для подготовки акушерок. Кроме этого, мы этот грант посвящаем оснащению кабинетов по реабилитации. Запланировано полностью оборудовать кабинеты неотложной помощи. Саҥа кластерга Нерюнгритааҕы уонна Алданнааҕы колледжтар кыттыһыахтара. Онон аҕыс хайысханан эбии 1700 студены такайыахтара, эбии атын салаалар арыллыахтара. Фармацевт, стоматолог уонна медико-санитарнай диэн туохтар бу сээс үлэһиттэрин киэннэрэ олор бу хоту оройуоннар үлэһиттэр оройуоннарга наадалаах диэннэр онно босхо республика хаччыытыгар ылыы буолар. Бу кластер үлэтин түмүгэр биһиги специальностарбыт доступнай буоланнар студеннарбыт үлэһит буолалларыгар хайа баҕарар конкурска кыттар кыахтаныахтара диэн наһаа эрэнэбит. Профессионалитет диэн федеральнай барыл киэҥ билиилээх үлэһиттэри кылгас кэм иһигэр бэлэмнииргэ туһуланар. Билигин дойду 79 регионугар экономика 24 хайысхатынан фармацевтикаттан саҕалаан металлургияҕа тиийэ үөрэтэр кластердар тэриллэн, экономика сайдыытыгар суолталаах үлэ барар. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Земский работник культуры бырагырааммаҕа сайаапкалары от ыйын 15 күнүгэр диэри хомуйуохтара. Ол курдук Саха сиригэр Россия култуураҕа министиэрстибэтин кубататынан 11 култуура үлэһитэ төлөбүр ылыаҕа. Ол курдук муус устар 15 күнүттэн от ыйын 15-гэр диэри тыа сиригэр үлэлиэн баҕалаах специалистэртэн сайаапкалары хомуйаллар. Уһук Илин эрэгийиэнин нэһилиэнньэлээх пууннарыгар үлэлии барбыт дьон 2 мөлүйүөн солкуобай өйөбүл төлөбүр ылыахтара. Үлэлии барааччылар испииһэктэрэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри биллиэҕэ. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдарын артыыстара «По ту сторону» диэн испэктээккэ бэлэмнэнэллэр. Манна икки уол уонна эдэркээн кыыс олохторо ойууланар. Кинилэр күүстээх силлиэҕи түбэһэллэр уонна ким хайдах майгылааҕа, ис туруктааҕа, олоххо сыһыана, тардыһыыта биллэн тахсар. Испэктээккэ сүрүн геройдар оруолларын Лия Ефремова, Павел Стручков, Уйгу Семенов толоруохтара, режиссер Александр Алексеев. Артыыстар күн ахсын репетицияны ыытан, уобарастарын чочуйаллар. Саҥа туруорууну муус устар 29 күнүгэр диэри сыанаҕа таһаарар былааннаахтар. Бурҕаны бурҕа курдук көрбөккө, олох проблематын курдук маннык киһи олорор суола курдук көрдөрө Уонна ити быалары туппут бу үлэҕэ. Онно олохторун суһума диэбит курдук. Ону эрэл, эрэбил диэн баар буолар диэн. Тыыннаах хаалатылар буоллаа дии. Бүтэһигэр дылы охсоллор. Быйыл Сунтаарга Сергей Зверев Кыыл Уолун төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах улахан ыһыах ыһыллыаҕа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии быһыытынан ыһыахтыы түһүлгэҕэ өрөмүөн үлэлэрэ саҕаланнылар. Ыһыах ыһыллар түһүлгэтигэр күн өрөбүлэ суох уһанар тыас-уус тохтообот. Манна тимир каркааһынан оҥоһуллуохтаах 2000 миэстэҕэ трибуна тутуутун саҕалаатылар. Каркас үлэтигэр сварщик, сэттэ сварщик кэлэн үлэлиир. Онтон үлэ хаамыытынан көрөн эрбиллиэҕэ. Үлэни бэс ыйын 15-игэр дылы барыта бүтүөхтээх. Ураты моһуоннаах арт-эбийиэги Уран дизайн студия тутан таһаарыаҕа. Кинилэр бэйэлэрин бырайыактарынан маннык тупсаҕай тутууну Аммаҕа туруорбуттара. Улуус дьоно-сэргэтэ уонна улуус тэрилтэлэрэ холо буоллар даҕаны киирэннэр эмэ художник үлэлэрин ыыталлар. Холобур буола республика күннүгэр эмиэ биһиги бу паркабытыгар улахан художник ыытыахтаахпыт. Сунтаар ыһыаҕа аатырбыт хорчуоппатынан биллэр оттон маныаха бу ас-үөл түһүлгэтигэр эмиэ ураты көстүүлээх 12 саҥа эбийиэк тутуллуоҕа. Оттон дьэ тутууну олохтоох тутааччылар дьэндэтэн таһаарыахтара. Маныаха билигин тутуу матырыйаала барыта кэлэн турар. Сайыны уруйдуур алгыһы иҥэринэр сүдү киһи аатын үйэтитэр тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии үлэтэ бу курдук кэмигэр саҕаланна. Былаан быһыытынан салгыы урукку тутуулары саҥардыахтара, уу ситимэ тардыллан толору хааччыллыыны киллэриэхтэрэ. Маннык баараҕай үлэ республика өйөбүлүнэн барар. Быйыл трибуна уонна отчуоппа таһынан өссө элбэх үлэ барыахтаах. Ол курдук благоустроенный туалеттар оҥоһуллуохтаахтар. Ону таһынан нэһилиэктэр түһүлгэлэрэ оҥоһуллуохтаахтар. Ол курдук Балта нэһилиэк аллея өттүнэн ураһа быһыылаах тутуулар тутуллуохтаахтар. Аар тайҕа ырыаһыта Сергей Сибиэрэп алгыһынан саҥа тутуулар дьэндэйэ турдуннар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Здоровое Отечество бүтүн Россиятааҕы хамсааһын өрөспүүбүлүкэҕэ чөл олоҕу өрө тутууну уонна спорду сайыннарыыга үлэни күүстээхтик ыытар. Ол курдук муус устарыйыттан саҕалаан оскуола оҕолоругар, куорат олохтоохторугар, тэрилтэ үлэһиттэригэр эти-сиини чэбдигирдэр сэрээккэни тэрийэн ыытар. Марафон зарядок бырайыак иитинэн бэһис нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолатын дьиэтигэр Якут геология тэрилтэ үлэһиттэригэр сэрээккэни ыыттылар. Бөҕөнтөн тахса киһи Олимп волейбольнай клуб бэрэссэдээтэлэ, биллиилээх спортсмен Александр Ларионов салайыытынан чэбдигирдэр сэрээккэ оҥордулар. Биһиги бу программаны бары өйүүбүт. Өйөхөнө чөл олохтон барыта үлэ даҕаны, дьол даҕаны, олох даҕаны барыта биир хитимнээх, биир тутулуктаах. Тон бу хас күн хамсаныы, маннык зарядка оҥоһуллар хас биирдии киһиэхэ олох наадалаах диэн ааҕабын. Өйөхөнө бу биһиги буоллаҕына бу ыраах тыйыс дойдуга олоробут. Ону күммүт үгэн аҕыйах, ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны бэйэбит эппитин-сииммитин уһуннаран сарсыарда зарядка оруохтаахпыт. Туймаада стадион кыһыҥҥы тохтобул кэннэ ыалдьыттары көрсөргө бэлэм. Муус устар сүүрбэ төрдүс сүүрбэ сэттис күннэригэр аһаҕас аан күннэрэ биллэриллэн, куорат олохтоохторо сарсыарда алтаттан киэһэ 9 чааска диэри стадиоҥҥа босхо сүүрүөхтэрин, хаамыахтарын сөп. Онтон муус устар сүүрбэхсис күнүттэн стадион урукку режиминэн үлэтин саҕалыаҕа. Маны тэҥэ Саха Республикатын спорка министерствота иһитиннэрбитинэн сотору кэминэн аһаҕас халлаан анныгар сэрээккэлэр сүргүтүллүөхтэрэ. Бастакы эти-хааны чэбдигирдэр хамсаныылары ыам ыйын бэһис күнүгэр Кыайыы болуоссатыгар ыытыахтара. Баҕалаахтар кэлэннэр сүүрүөххүтүн, дьарыктаныаххытын сөп. Босхо буолар. Онтон аҕыстан киэһэ тоҕуска дылы центральный входунан эмиэ аан аһаҕас. Кэлэҥҥит сүүрүөххүтүн, дьарыктаныаххытын сөп. Футбол оонньуутугар эрдэттэн суруттарыы буолар, ону администратортан администраторга диэн суруйтарыаххытын сөп. Бу күннэргэ Бэдьигэстээххэ улуус бары нэһилиэктэриттэн уопсайа 86 үөрэнээччи ГТО көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Тэрээһини Кировскай нэһилиэгин орто оскуолата тэрийэн ыытта. Сиһилии Роман Дмитриев кэпсиир. Бу күн спорткомплекс уораҕайа оҕо аймах саҥатынан биир кэм куугунаан олордо. Ол курдук манна улуус бары нэһилиэктэрин 11 оскуолатыттан аҕыстыы оҕолоох хамаандалар, ол иһигэр түөрт уол, түөрт кыыс, уопсайа 16 кыттааччы ГТО нуорматын толорууга муһуннулар. Маннык комплекснай күрэхтэһии маҥнайгытын Кировскай оскуолатын хотугу норуоттар төрүт спортарын оҕолорго киллэрэр сыаллаах президент пуондатын кыайыылаах бырайыагын түмүктүүр күрэхтэһиитэ буолла. Көрүнэрэ улаана иккис-үһүс ступеньна төттүү көрүннээх. Ол эбэтэр 30 метрини үһүрүү, отжимание, прыжок в длину с места уонна наклон стоя. Оскуола хаастаах үөрэнээччилэри спортка, физкультураҕа уһуйар дьарыктыыр идэлээх дьон. Оҕолорго ГТО баар буолуута оҕо бэйэтин хаастыылаахтарын ортотугар физическэй кыаҕын тургутан көрөрүгэр олус туһалаах диэн бэлиэтииллэр. Физическэй дааннай күүһүрэр, элбиир. Онон бэйэтин холунан көрөрөтөн механаабар үчүгэй бу. Оҕотун бэйэтин бэрэбиэркэлээн көрөрө. Уонна ити үөрэххэ киирэригэр эбии баал буолара олох үчүгэй дьаһаныыбын. Кыра уолаттарым олох үчүгэйдэр. Онтон кыргыттар эмиэ орто сылдьаллар. Спортунан тиһигин быспакка дьарыктанар уонна хотугу многоборьеҕа үчүгэй көрдөрүүлээх оҕолор бу күрэхтэһиигэ таһыччы үрдүк баалланнылар. Күрэхтэһээччилэр үксүлэрэ муостаттан анньыныы көрүҥүн ыарырҕаттылар. Ону тэҥэ уолаттар имигэһи көрүү көрүҥэр көрдөрүүлэрэ арыый да намыһах буоллаҕына, кыргыттар сүүрүүнү, тардыныыны ыарырҕатан ыллылар. Үчүгэй оһоҕосну воздушканан ытааһын куһаҕан буолла. А так барыта үчүгэй. Син ба. Ата бэйэҥ куорсаны ханнык спордун дьарыктанабын? А сүүрүнэн. Бэс класстан сүүрүнэн дьарыктанабын. Онон миигин ылбыт талбыттара оскуолаттан. Самый ыарахан күрэхтэрим сүүрүү, тардааһын уонна отжимания. Упорно дьарыктаммытым. Олох хайыы-хайыы элбэхтэ дьарыктаммытым дьиэбэр. Атын бэйэм санаабынан үксэ серебро уонна золото. Сүүрүүгэ үксүн хайаабытым эрээри атахпын үчүгэйдик хатаан сүүрбэтим буола дьаһаныбын. Антон үтүү иҥин холобура гибкость өттө бу тардыныы иҥин хатар. Мин гибкостька отон үчүгэйбин сүүрбэ сантиметры ылбытым. Күрэхтэһии түмүгүнэн оҕолор хаастарынан бөлөххө уолаттарга кыргыттарга арахсан кыайыылаахтары быһаардылар. Ону тэҥэ уопсай хамаанданан эмиэ кыайыылаахтар таҕыстылар. Ол курдук Бэрдьигэстээх Афанасий Осипов аатынан орто оскуолата бастаата, иккис миэстэҕэ Аһыма үөрэнээччилэрэ таҕыстылар уонна үһүскэ Маҕарас оҕолоро буоллулар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмтүбүт, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Кэлэн иһэр өрөспүүбүлүкэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин, биэриини түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри.